ani BMW tabuk. So, hello guys, welcome to my new vlog. Vlog talo no. Tini ni vlog hwnkhe norok ani scooty nukna. Tamo kunu singya. Nukna kunu singya scooty to kaham no. Tamo hwnkhe ani ulni chakka tamo sanai bel de chokha na eba bel de kokha kunu saimaya kunu saimaya. Start ribo hai phano chakka maliya. Jibino toli kwlang kha hwnkhe chakka malo, hwnkhe start ribo extra muthung kha khe bini engine simi se pungwi tongo. Hwnkhe tamo wngkha tabuk mekar thang phunukgwi nokno. Koko oro hwnkhe bel tongnai, tei yang hwnkhe obo hwnkhe chakka maliya tamo nokno kwlang mani phunukgwi. Tei guys, nok to hema kana ani thing scooty nosto wngjak. Already mekar tonsajak hwnkhe tabuk hwnkhe boso khwna phaidinai. Hwnkhe khwna hwnkhe ani oro BMW nuksinai. O jaga utung utung tam sanai utung utung bolte. O obo thik hai kha hwnkhe direct graphic thepai tubunai. Tamo wngkha joto kunu simiya. Bono khwna kung call khainai. Hwnkhe tabuk khe to dukan thang tongo no kisa Maggi rok chamani kisa vlog phunukna hinwi. Kintu kunu content kwrwi haiya deba. Hwnkhe khwna phaikha hwnkhe to norok scooty bo nugwi mannai kwtal. Kwtal ya bolte just change khlaijak kaham nugwi manai ta. Hwnkhe tabuk dukan thang tongo, dukan thang malainai. पढ़ते रहे ये गजल हो, फलक तक चल साथ मेरे। So guys, अभी हम लोग मिमी लेके, अभी हम लोग घर पे जा रहे हैं। इसकी छुट्टी लेके आए हैं। वरना तो गाँव में तो क्या बोले, पेटीएम नहीं है ना, इसीलिए मैं अभी यहाँ पर आना पड़ा। इसीलिए आपको ठीक है भाई। और हम लोग अभी घर पे जा रहे हैं, ठीक है, घर पे जाके फिर से मिलेंगे। So guys, to hwnkhe pa lama sokphaikha. Iko Maggi tin packet tubukha, haiphano ang aswk chaya. Tin packet no tubukha, tei bo tubuna khe twi mano. Chini para no nakhamung Mimi, haiphano chini para ang kitab hwnai pay dukan rok kwrwi, Paytm dukan rok kwrwi, Google Pay rok kwrwi, omo bagwi ayang ma thangkha. Obo ang tamo phano gari bai thangna nangkhamu. Tamni hwnkhe yang ani dol mas bobo ayang thangnai hwnwi kiba. Bobo ano kwlang thangkha, aboni bagwi bono hambai nwng jibini video naithok hwnkhe. Hwnkhe tabuk hwnkhe nogo thang tongo, nogo thangni pore nogo tei malaiano. Direct Maggi rok songwi ready khlai manai ta. Haiya ta. Bye bye. Nogo thangma ani do. Hwnkhe guys, Maggi mungkha nung bwsano rw naidi. Khatang tongkha tabukni kisa bono short video nanai. Guys, tabuk khe chasinai Maggi tungmani. So, naisinai tongo, kwchang khe like, tak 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 khlai comment khaina ba. Tam nai simi tong video norok. Comment khaidi. Ya khe chaya. Comment khaigana le. Okay, chasinai. To kaise. Nong no songmani video phunukmani ya. Kostoni bagwi. Ba, direct chabai malaisina. Tamo amni kisa misa goro kwchak phuru video khai kwchak phuru nervous wng thango. Aboni bagwi bo chabai malaisina direct naitongdi. To guys, Maggi to chabai khe phano chamani chai manliya. Ani mane ready kha chwrai. Hwnkhe norok je miyani video je comment khe kaham kaham. My God, ang uansukmaya hai khe comment phaigwna. Phainai hinwi. Hwnkhe tei kaisa kok nokno sakha hwnkhe norok tamo phano kisa misa phunuk se mano. Tamo kisa mano. Tamo tamo sanai hinkhe ani BMW tabuk sell khaisinai. Already nokni borok thaichuk no call khai hotrok ang Maggi chai tongo do. Call khai sao nini scooty phalsinai hine. Ang saimaya tamo reason ni bagwi phalnani, I think o scooty nosto wngma bagwi tei scooty to onek bar ani thangjak nosto wngjak. I think 20-30 bar le thangkha scooty nosto. Chain chonai eba hwnkhe chakka puncture wngnai, brake kwrwi wngnai. Tamo tamo tu daily ani scooty daily se kwlai tongo. Omoni bagwi sell khaisinai bo. Hwnkhe Hwnkhe share khaikha norok bai tei haksa haksa vlog khai manglak. Haiphano thik kwrwi ang kubuna se mano, kwtal phano se mano. Hwnkhe ta, hwnkhe bai nanai, bai na se mano, kunu guarantee kwrwi ta. Haiphano norok abono mantha tudi. Haiphano norok bagwi regular vlog twi phainai ang. Ta wanadi. Hwnkhe tini vlog, hwnkhe norok Maggie sa mantha, ang Maggie sa miyani bagwi aswk chadiya. Kom no chakha, haiphano bohok se pungwi tongkha. Hwnkhe next vlog ni bagwi nok tamo content ham. Hwnkhe ang kaisa norokno khwna pungo, kaisa norokno hen tongo. Kaisa surprise rina hen tongo. Obo to khwnani vlog ta, hwnkhe tini vlog tini upload khai rina he ba. Khwnani vlog no tamo jani surprise wngno norok. Nukha khe norok kunu jaga no wana jaga no. Hai bo atwi rok ring tongnai. Hwnkhe tini jora aswkno vlog, tini aswkno vlog end khaisinai. Hwnkhe like, comment tak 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 khaina ta pokdi. Ino khaiya hwnkhe nogo tei vlog khaiya. I vlog o 100 like nango. Complete khai ri maya hwnkhe vlog khai di hatai. Oro comment nango, 50 ta comment. Hwnkhe share khai di. Aswkno jibo nai hwnkhe dislike khaina ta pokdi. Aswkno vlog tini jora tei next vlog ma tata bye bye see you.